Chikaunti chionsi chi'ense ya Kenya, ekero baria bakorigia ebirogo barongo ebere, gose babwate amatuko ang'e ikomi na kianda okobara gokoonia chisera chiabo, koreng'ana nekiombe keria ki'obochori amo ne chimbebe ekero bagenderete gweakera ekoko, gose baria bakorigia ebirogo. Rituko ria rero twanyarire konyora ebahati yokonyorana nomogeni oito ase estudio, oria ogochia gokwanera siasa na amagenderero, atotebie nkerogo ki akorigia ase ekaunti ya Kisii, Torore na ababori ab'esera chiaye korwa ase egetasini kiabo kia DSTV ekwanere atotenke agochia korigereria ekerogo eke naende ngento ki agochia gokora. Igo nigo aikere ase estudio. Na inche ngobatebia buna omwanchi buna rende onsi asoberete kaba amo naintwe korwa bono goika chinsesto chia bono mambia. Ore nabo okobwatia amang'ana aya goetera ase ensemo eria y'emitandao, ensemo ya Facebook tonyore Ndizi TV News Digital. Boigo ase ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News. Boigo nabo ogototweet at Ndizi TV News. Bono nariganirie ekerengerio kiao agoetera ase enamba eyio ere ase eskrini yao nabo okogetoma ekero omogeni one atebire ere ning'o naende nkerogo giakorigia ase ecounty ya Kisii. Gotakora chinsa tiga moe ribaga aratotebie ere ning'o ase estudio. Karibu sana ase chistudio chiaito chia Ndizi. Bono nabo ogotebia omwanchi bw'ororimi aye ning'o otumie ekamera eye madam. Mbuya mono omwana ominto Bright. Ase ribaga eri riokoba iga ase Ndizi TV, one of the leading local stations igaa Kisii County yaito. Mbuya mono. Ah, minto mwensi ase mwabeta nabakwanri, mbuya more. Oyogokwana akorokwa Maureen Moraa Owino. Moraa neng'enang'eni ya mambia. Moraa nomong'ina omoremu. Moraa nomong'ina omong'aini. Moraa nomwana ensobosobo. Minto momaete ensobosobo buna egokei pressure na esukari. Moraa ochire gokei pressure na esukari ya Kisii County yaito tobwene. Moraa na esimba enkungu ekare tayari korwanera abana baye ba Kisii County ase ogwancha kwa Nyasaye na ogwancha kwaino minto mwensi igaa Kisii County. Ekerogo ngosaba nekiabang'ina ge county, Kisii County Woman Representative Position, nkobasaba abaminto mwensi mombwatesi, ki ngotamboka ninyu ngocha korwanerera. Eh, bono ng'anchire ntumierete ere ensobosobo Maureen mora, ng'anchire ntumierete ensobosobo, ensobosobo ngai eboire. Ensobosobo eye, birth, birth place ekorokwa Gesure village, In Basi Bwachache in Bobasi, Kisii County. Ensobosobo bwoe ere igaa Matoke, Kitutu Central, Kitutu Chache South. Ensobosobo nomoigwa bwa Abanyaribari, omoigwa bwa Abagirango, omoigwa bwa Abamachoge na omoigwa bwa Abanchari. So ensobosobo ego cover Kisii County engima. We are everywhere. Omaete buna ensobosobo nabo okonyenyora chikoni, onyenyore roche, onyenyore iga aria in the forest. Moraa is found everywhere. She is accessible, reachable and available to all. Eh, mbuya mono gwatere nkuru bobasi naende okaba enka yao yakabere ngitutu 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 Jaji South. Eh, bono omanyete omonto gotakara osoma na ensobosobo eye ekero yamete iga kabisa nesomete omonto omonto gotakara amaene rende kagokoa ekerogo eke ng'aki ogochi gwatukia ote nonye issues ase ensemo eria ya parliament. Aa mbuya mono omwana ominto Bright, Nyasaye nomuya agakonya ensobosobo eye, goetera abaibori ne ecommunity, ejamii yomogusii. Ensobosobo egasoma buya, ekaba elawyer, lawyer by profession, naende ensobosobo Besides being a lawyer, ensobosobo nebwate also nini degree in media and mass communication, ensobosobo naende nebwate experience in alternative dispute resolution. Ensobosobo is also a business lady and ensobosobo nabwate efoundation ekorokwa Moraa Obino Foundation, eria egokonya abang'ina ababoraka amo na single mothers through empowerment programs. Abana baria korwa street family street children ensobosobo through our foundation naba nabwate feeding program. Ngoika tore abwo bono ensobosobo chigontebia biria okorete naende biria obwate lakini natakomanya esukuru yao y'oboroso nkai osomete ekiagera nkorora nase akache gakare koborwa buna chidegree chiaye nkai asomete bono nabo ntagete ontebie ng'a esukuru y'oboroso nkai gwasomete America osomerete gose ninka igaa. Yaya ensobosobo esomerete the University of Nairobi Yes. Eye nesukuru eri bono eye ne ekero Highest level of education. Eye oborose esukuru eri ya primary ero ngai osomete. Primary yaye nsobosobo yarenge Molo Academy boarding. Eh, abaibori bakang'ira iga aria eboarding school nari nsome buya so ntobwate Molo Academy korwa iga abwo emiaka eywo kere ensobosobo yarenge gochaka esukuru Ii, tata arenge gokora egasi iga aria molo. So togachaka buna eday school, ensobosobo egasoa eboarding baadaye. Korwa abwo bono ensobosobo ekagenda Bahati Girls High School. which was a provincial school at that time, bono iga it's a national school. Ensobosobo eka egaeta buya ekagenda the University of Nairobi where I first actually before kogenda University of Nairobi, ensobosobo egasomera multimedia where I did media and mass communication. Korwa abwo bono nkagenda the University of Nairobi where I did now law as a, as a, as a degree. Igo bono ensobosobo nesomete kabisa. Kabisa. Erinde ensobosobo ndikaretebe? Gose erikaretebe ndiria eri Yaya, omwana ominto omanyete ensobosobo is a nickname. Naende ngai rirwete ensobosobo eye bono naki ndagete oratote ngai ere ensobosobo eye erwete. Naye bwete gose na omonto okoete? Ah, ensobosobo my great people of Kisii County nabwo bang'ete nickname eyio. Reason being buna twarenge gotara round round tokonya kogenda Bonchari, Bomachoge, Bogirango, Etago iga aria ekona, tokogenda iga aria Bendera, Bomachoge borabu. So erieta eri rigachakera igaa Bomachoge borabu Bendera. Omong'ina naro buna narenge korwa korwa espeech yane, agateba gaki baba aye nensobosobo. Nkamoboria ase ki? Agateba bono Kisii County twabwenire, amang'ana gwakwana namaya, agenda yao nengiya, naende buna okonya gotara kera anse kera ase, aye bono nensobosobo. So abanto bakagoka and we embraced that name, agantebia korwa rero aye nensobosobo. And now everywhere we would go we would togotebia abanto oyo nensobosobo bakogoka so it's also a good way yokorenta abanto close nari babe able koigwa emessage that you are giving to them yes. Eye nere entunda yao y'okorigia ekerogo eke gose kwanya korigia ekerogo kende gionsi gese amang'ana a siasa achagete, gose ndi osoete siasa ensobosobo? Aah ensobosobo yachagete esiasa back in the University of Nairobi where narenge student leader gender affairs Korwa abwo ngasoa national politics where I was a youth leader in Jubilee. We had lobby groups echi buna Warembo na Uhuru. And Moraa was one of the pioneers together with my good friends Warda Ahmed and other ladies from all over the country. Togacha amo togachaka ekiombe kia Warembo na Uhuru. Tokarwanera abang'ina, abang'ina bagasoa ekiombe eki all over the country. Ekaba a wave. Warembo na Uhuru eye It was very instrumental in re-engineering the re-election of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta and his Deputy President William Samoei Ruto. Korwa abwo bono we even advocated for some of our ladies to be nominated through the Secretary General akamanya ko nominate some of our ladies from at least all the counties. Omorembe oyomo korwa kera ecounty. Ee, korwa abwo bono abang'ina bagachaka kontebia ensobosobo bono moraa, at that time ensobosobo haikukua. Moraa gaki sukamotu, sukamotu orwanere abang'ina and that is how I found myself now and again from experience eria yogokora emeremo amo na abang'ina through ebiombe, through organisation yane, experience eria naende yoko deal na abana chintakana, na abana aba from street families through my feeding program, nkaba able ko interact with the women and abanto bane korwa esociety ime, and we were able korora eproblem eria, challenges chiria abanto baito bakonya goetera day in day out. Igo ndio osoete siasa ense obosio. So siasa nanyechagete way back in campus buna nagotebeti in the year 2010 where actually I joined university in 2007 but in 2010 is when I was in active politics and korwa abwo bono nabeire nkonya konyora experience iga iga but officially ere ase Maureen Moraa Owino koba the next women rep Kisii County Kisii by the County. grace of God yachaka in 2019 December. Mbuya mono ensobosobo. Omwanchi omoriri nigo tore na Maureen Moraa Owino oyio ase bracket okwera kwa ensobosobo lakini amarieta aria akare ase ballot paper ase chitariki kianda omotienyi omotienyi ogocha nigo ri Maureen Moraa Owino oyio okorikera okiobogima bwa ase ecounty ya Kisii. Naende oinyore kobatebia omwana ominto Bright, Maureen Moraa Owino is an independent candidate, alama yane negeture ere. Egeture eri. Ee, eriogi ri'omong'ina omoboraka, omong'ina entaka, eh, omong'ina esingle mother, omwana entakana, noyo mama. Ebio bionsi kobikwanera tore egeture eri ng'aki gwekerete egeture eri ensobosobo na egeture eri. Omwancho omoriri nigo kwaigure tore na ensobosobo, Morini Owino, Morini Moraa Owino, oyio okorikera okiobogumeni ase ecounty ya Kisii. Igo bono toma ribori riago goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao, gotobwati goetera ase ensemo eria emitandao, Ndisi TV News. Ndisi TV News ensemo eri ya face ya ya YouTube ensemo ya Facebook ero goika orike Ndisi TV News Digital okore digital omanye gotonyora ase ensemo eye ya Facebook ende gotoma ujumbe yao goetera ase enamba eyio ere igoro abwo toenyore ase enchera ya bene. Ensobosobo, inki kiirira okorigia ekero ki'obogumereri bwa ase ekaunti ya Kisii otarigeti kero kende gionsi nonya nobwa MCA? Omwana ominto omaete normally Oborai Nyasae nere okoborwa, naende egasi eye nokoirwa. Inche agenda yane nokoba omosomba oino. Bono buna nachaka esabari eye, it is my people who sent me, bagantebia baba suka motu, genda otorwanerere abang'ina. Buna na indicate earlier on, Moraa nabwate organization ekorokwa Moraa Obino Foundation. Twarakore emeremo amo nabang'ina ababoraka, abana chintakana, single mothers, and even married women at large who need education on nanaki bagocha gotwara incoming generate income generating activities that are sustainable. So We are we have been doing training tokonya go train abang'ina on the importance of gocha amo korosia ebiombe and how bakonya koba able go save bakorere bakore ebiashara babe empowered. Naende through abasani baito we have been giving abang'ina grants yaani okogenda ase ekiombe onyore pengine babwate eproject ya ebirogo ne chitent. Okorigia networks and friends bache babakonye banyore empowerment bakoba boosted banyora seed capital bachaka. Korwa abwo bono kogocha after 2 years okonyora abang'ina aba ekiombe keria kego flourish babeire able bono gokora obonchoreri bono mbabwate profits. Lakini ense obosobo ndoche bono twachire atambake lakini nakobona inki giakoirerete ogachaka korigia ekerogo. So korwa abwo bono that is why now ntagete totware history eri. Korwa bono chi projects echi empowerment programs chia abang'ina tokanyora bono abang'ina mbabwate still more challenges that can only be advocated through policy formulation. Ase eng'encho gokoa abanto chibesa nobae seed capital still you've not solved the challenge. Lakini gokoa abanto proper policies goetera oborai obuya okoba able gotwara a channel yogo create sustainable solutions to these challenges. So korwa iga abwo we realize abageni aba bagoteba onye twatemire eke it is working why don't we bono tokonye totware policies chiri chigocha gokonya amang'ana aya tokonya gopanga yabe sustainable. So that is why bono ensobosobo egasuka motu togasoa active politics through the seat of women rep. Ekerogo eki kio women rep specifically because omanyete omwana ominto egasi omo women rep nokogenda parliament ko advocate for resources korwa national government to the county governments. Resources echi chigocha gokonya omo governor amo nechi other stakeholders babe able ko implement agenda chiri chikare ase county assembly. Egasi eyende yomo women rep nokogenda parliament ko advocate for policies chiri chigocha gokonya these affirmative action groups, special interest groups. So goetera experience eye ya Moraa gokora emeremo amo na abang'ina in the community and being able to identify the challenges combined with egasi yomo women rep, Moraa akarora goetera advice ye community ekero geke kiobo women rep Moraa gakonyora echance yogokorera abanto ba egasi goetera ekerogo eke na bakoba able ku advocate for these resources and these policies chibe implemented nari tobe able gotwara sustainable solutions iga ase county yaito Yono ya kogoteba Kisii nemechando County. erikoro chia basubati ane bagwetera ekero oendete na ekiombe kiao naki kiakwirete korigia ekero eke inki ekogera ekero mokorigia ekero kiobogumene mokorana na abang'ina boka bachandegete naende ekero eke nigo kere kia basubati yo. Ah, omwana ominto Brighton, omaete ekerogo kia abang'ina kegokava nonye special interest groups, the boy child, abasae chipikipiki amo na abagaka abagotu, abang'ina abagotu. How do we advocate for policies chiabo banyore chibesa chiri chiobogotu in good time? So ekerogo eke inche muna baba Moraa agenda yane noko ensure gekave kera omonto, and that is why nonye iga aria ase ground muna tokonya kogenda tokonya gokwana na abagaka, abang'ina amo na abasae. Ntori koba specific ati na abang'ina. Abang'ina boka. Ya intwe totagete tokorere kera omonto emeremo. Emiaka ni ikomi gesa tonyora devolution naende ase ekaunti ya Kisii twanyorire abagumene babere twanyorire omong'ina omotang'ani orenge ase emiaka 5, Mary Sari Otara nabo niga nchaneti ororo, ase ekerogo ekio. Oroche obokoreri bw'ekerogo eke Abakenya gose Abakisii County bakonyekire na obokoreri bw'amang'ana obogumanire bwa ase County ya Kisii koreng'ana nebirengererio biabo. Ah, pengine tiga ntebe omwana ominto, riswali erio ribwenerete koba posed to the public, to the voters. Ah, Lakini lakini naye ase eng'encho nevoter bono ore nainche korigia buna mora, inche nevoter, yeah, I was getting there, naende nabeire able kointeract na abang'ina, abagaka, na abasae iga aria ase ebinyoro. Naigure amalalamishi aria bakonya korwa kera rituko. Okwemurungania abanto bakwemurungania. Abange igaa Kisii County specifically bagoteba mbararora egasi y'omo women rep majority. Eh, lakini bono gokorigi chicounties chinde buna Homa Bay County, Kirinyaga County, nabo okorora the sustainability of ekerogo eke through projects chiria aba women rep baria batemire gokora. But Inche buna morae egento ntateba, ntorigererie where we have come, come from. Ase eng'encho tayari abaswahili bagoteba maji yakimwagika hayazoeleki. Tiga to focus on the future. Naki togocha gokora ekerogo eke gekonye abanto baminto? Naki togocha gokora ekerogo eke kia women rep getware benefit to the community, getware a vision, a purpose and a plan eria egocha koba sustainable and visible ase abanto baito. Ekerogo eke naki togocha kogekora, getokonye totware eprosperity y'omogaka omong'ina na omosae omogusi. Lakini areke bana nkoreti kwarenge ase amang'ana y'obogumanire, irenga kware koa omonto ororo gose oyokabeire ase ikomi, totebe, irenga kware korwa. Pengine ntebe 4 over 10. Eh. 4 over 10. Eh. Igo 6 6 nchiraire ase gete. 6 6 still egasi nenyinge there is a lot that needs to be done yeah na pengine tokomanya e, ekororekana now with new ideas new new moves new kind of leadership Abanto bateme a different person you'll be able maybe to see a difference omorate naende tobase gotwara leadership eria ekabwate partnership and inclusivity okore nonye a SWOT analysis every year with your voters otware chibaraza obe able gotwara a SWOT analysis obe able gotwara public engagement so that the public ekogotebi moraa iga amagosa naro iga gwakorire buya iga asuka motu so okoba able gotwara a good rating. Riria nkwatana challenges chia abanto bagoetana chiakoirerete ogarigia ekero gegochia kobakonya. Nchallenge ki ora identify nene kabisa ase ecounty ya Kisii eyagosuguma korigia ekero ki'obogumanire bwa ase ecounty eye? Omwana ominto Bright, echallenge eria tobwate enene iga Kisii County is lack of resources, lack of financial empowerment, economic empowerment. Yaani omwana ominto ntobwate echallenge enene. Okonyora ase ebinyoro iga aria obotaka nobonge and the key solution neye togocha gokwanera bono on how can we tobwaterane twahakikishe echallenge eye ya lack of economic empowerment in our population ebe solved. Naende challenge eye eyende tobwate is poor agricultural policies chiria chigocha gokonya omogusii atware faida ase farming eria agokora. Eh, buna ase koba nagwachorire omogumanire bw'ogatato bw'ecounty ya Kisii eh, 2027 naende ngochi tore goaka chikura inki ge inki orachi gokora inde omo 2027 naende tindeta onde iga iga atende morini nere ibere akomo ase ikomi. Ah, mbuya mono omwana ominto. Bono Inche buna mama moraa, nimbwate okogania okuya, naende okogania kwane ase obweng'e bokorokwa wealth, obonda. Wealth eye it came about korwa epublic engagement eria, buna twarenge ko engage na epublic through the groundwork campaign and through the Moraa Obino organization. Tokaba able ko identify challenges echi. Challenges echi togatwara public participation. Ejamii yaito egatoa these challenges. Na intwe bono chiarenge chinyinge sana. Tokabasa korigereria challenges echi konya ko rotate around the roundabout on an issue that in brief ekorokwa wealth. Wealth eye I will expound on it. So tokamanya ko minimize minimize all these challenges into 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 a six piece agenda. Wealth eye ntobwate W. W ebwate women and special interest groups empowerment. Nyasaye kagwancha abanto baminto abanto abaminto bang'e amagoro minto mwensi korwa gusii mogwancha mong'e amagoro ki ngotamboka agenda eye ekorokwa wealth. Ase W, ntobwate Women and Special Interest Groups Empowerment. Special Interest Groups echi, Maureen Moraa Obino nabwate abang'ina ababuraka at heart, abana chintakana, abasae be chipikipiki, abana baria korwa chifamilia chi'obotaka, ntobwate abang'ina aba bakonya gotora echae kera rituko, ntobwate abang'ina aba ende abagaka baria ba low income earners, baria bakonyora omoshahara omoke, ntobwate casual labourers, moraa nabwate okogani buna kagosoa. Abwaterane amo na these interest groups, ahakikishe the girl child, the boy child at large, ahakikishe interest groups echi batwarire education on economic empowerment. Under this education for economic empowerment, ntobwate chibesa chikorokwa National Government Affirmative Action Fund. Chibesa echi chigocha every year 90 million. Ebwenerete bono moraa Ahakikishe ako educate these groups on how chibesa echi chigocha kobakonya. Korwa abwo bono nabarabwo baibeke amo barosie ebiombe, morabakonye banyore chichecks, chicheki chiria banyore chibesa, chibesa echi chibakonye bakorere obonchoreri, banyore profits, this is part of the agenda. Ntobwate PWDs, persons living with disability. Nabange, Persons naende with nabanto disability. baminto, yeah, persons with disability. Mbarusia ero living bagateba rende na tokare kona kobanengeta rero Ehe. people with disability. Thank you, thank you tata for that. People with disability, ntobanchete, nabanto baminto, they are one of us. Nanaki togocha kobakonya, chibesa echi chia ngafu chibakonye. Nabarabwo, omanyete PWDs are very sharp people, bare intelligent, bare sharp naende bare very bright. Na naki tora tap into their potential ne chitalanta chiabo, tobakonye goetera chibesa echi chia ngavu, nabarabwo batware economic empowerment programs chiri chire sustainable. Koidentifyire ebiombe ebi gose oganyete oraire ekero omanye koidentify ebiombe ebi madam? Ebiombe ebi nebinge, ebinde twatemire gochitarera, Ntobwate elist y'ebiombe ebinge. Abang'ina bange baria bagotosupport amo nabagaka barentere ebiombe ebinge. Abande koetera chikanisa, ase eng'encho ntobwate epartnership ne chikanisa, ntobwate epartnership with all the stakeholders, aba chief, abalimu, epartnership amo na abakulima, epartnership na abana abanakenyoro. So partnerships echi, abasae be chipikipiki ntobwate partnerships, Ntobwate leaders aba ba PWDs we talk with them, ntobwate social, social health workers, community health workers, so tokonya gokwana nabarabwo day in day out abatureti, we are, they are able to tell us ase ekenyoro eke eh, Nyarebe requires help, nabwate this challenge, yeah so And we are still welcoming all of them ase eng'encho epolicy yaito ere open door policy. Buna Nyasaye kagwancha na abaminto banche, tosoe obisi iga tochake kobakorera emeremo, tochake kohakikisha chicheck chiria bachinyore on time and that training. Agenda yane eyende, Nyasaye kagwancha omwana ominto, ekorokwa education access for all, E. Under education access for all eye, ntobwate abana who are very bright, lakini ase eng'encho y'emechando ao ao, mbari able gosoa chi secondary school because of lack of school fees. Moraa nabanchete mono, Moraa nabwo agocha korwanera, Moraa atagete ahakikishe these children basome without interruption. These children banyore access to quality education without interruption. Ase ensemo eye ya education konyegenderera ore nko ntobwate ebiombe binde bigokonya amang'ana ya education. Ntobwate affirmat ntobwate amang'ana aye school bursaries, county bursaries, ntobwate amang'ana ya CDF bursaries chikorwegwa. Aye ng'aki orache gokora ofisi yago, naende chibesa ekero chikorosia erinde chimanye gosiira ase aya. Ekero toroche ng'a chibesa nchiria chitari gotumeka buya ase ensemo ya education naende kwatebire naye otagete abana bachie gosoma bonsi. So ase this education omwana ominto, ase eng'encho edream yane nogotwara leadership that is partnership based, leadership that is all inclusive, regardless of who the governor, my great people of Kisii County bagocha ko-elect, regardless of omosenator oria, My beloved people bagocha ko elect ase eng'encho power belongs to the people regardless of omo MP, omo chief amo na omo MCA ba and all the leaders baria abanto baito bagocha gotoa abanto baito bagoancha bachore moraa moraa agocha gokora egasi amo na abanto aba all of them without discrimination mama moraa agocha gohakikisha. Ase chibasari echi ntobwate ebasari ria omochief, ntobwate ebasari ya omo MCA, ntobwate ebasari ya omo MP, ntobwate ebasari ya omwana ominto ya omo county ya omo governor, ntobwate ebasari ya omo women rep goetera ngaf, nabo togo set up a kitty ekorokwa mama county education fund. Ntobwate well wishers and goodwill supporters korwa diaspora baria bagocha kotobwatisia twahakikishe agenda eye yabeire implemented. Using chi networks chiaito twahakikishe agenda eye yabeire implemented. Y'amang'ana iso y'amasomo. Eh, through this partnership ya inclusivity and partnership based goetera chikanisa twa identify chikanisa aba chief abatureti all the leaders and all the stakeholders aba MP, MCA, senator, governor we have a committee that we sit be it even after every 3 months tokoba able komanya korwa ekenyoro fulani Goetera even the, the networks we have in the ward level ya ofisi yomo women rep, ofisi yomo governor and all these offices mumesikia wapi kunahitajika mtoto anahitaji usaidizi totware list eria ekare free fair and credible twahakikishe abana aba banyore chibasari echi without biased biasness or favor. Ekero ndigererete ase ensemo eye education ande nararorire ekero amang'ana agocha affirmative action gose ase ensemo ya abasubati Nigo bakorora na koa abasuba abana chinyaroka sanitary igo nario okababakonya. Naende chisanitary chiaika chiabora. Aye ng'aki orachie gokora ase ensemo eye kora tore nkwana chiraki ngoika chire chiabora inde gokonyana nomwana omonyaroka koenderera namasomo aye. Still under this education access for all, ntobwate abana abaiseke. Abana aba bagosoma saa zingine nemechando goetera ebinto buna lack of this basic requirements like chisanitary towel. Inche buna morana okogenda parliament I advocate for a policy eria egocha ko ensure all school going children banyore sanitary towels for free in country wide Kenya engima banyore sanitary towels for free omwana ominto because this is something that the government can set aside goetera policies and Lakini epolicy funding. enja policy enja abegetwe neri bono erache koba implement etara implement buya ng'aki oche gokora Bono ah, nogo korigena push nogo push ebe implemented naende as we are waiting ebe implemented ase eng'encho eye is a long term and long lasting solution. A short term solution inche pengine using the networks I have ntware partnership ne chikampuni echi chie chisanitary towels batoe chisanitary towels echi at subsidized rates nari tobe able koa abana aba basome chibe a regular supply yaani nchibora twahakikishe ntobwate efund yogo cater for this issue in the best way possible. Abana aba banyore sanitary towels echi goetera partnership ne chisukuru tobase gotwara proper partnership ne chi principal teachers and the stakeholders in the school the board of management we can be able to ensure agenda eye eko roll out smoothly yeah naende still under education access for all ntobwate abais abana abaiseke baria they were very bright lakini omwana ominto ase eng'encho ya emechando baka drop out of school bakaba Bakanyora married abana, tote- bakanyora abana abana bande bakanyora. eh, at a very young age abana aba agenda yane nokoensure totware mentorship programs togocha koba mentor on the importance of education abana aba abaiseke baito tobanchete sana bairane chisukuru babe able gotumika amasomo Korwanerera chifamilia chiabo na abana babo. Omwana ominto omente abasongo bagoteba, Education is the greatest equalizer of all times. Education ego equalize omotaka na eko equal no, no, na oria okabwate. Eko equalize kera omonto inatuleta pamoja. Naende masomo Neye togotumika ata kwa jamii koinua jamii. Mbisa noenderete kwerera ande na manifesto yao biria gochia gokora gwatebire Women and Special Interest Groups Empowerment amang'ana y'amasomo bono ntobwate chiconstituency kianda ase ecounty ya Kisii abanto mbakomaete Maureen torenda mpaka moticho abanto mbori Maureen mbakomanye naende nabakomaete ebinto ki ebi gwakorire ase ensemo eyio Barakwegene nabaise gokoa oborai, nabo orache godeliver. Igo torende ase ensemo eria ende y'estudio tokwerana, omanye gontebia ring'ana erio Maureen. Mwanche morire, nigo tore na Maureen Obino oyio okorigia ekerogo ki'obogumereri bwa ase ecounty ya Kisii, ekerenderete kwerera na goteba buna ise kwegwa ribaga koba omogumereri bw'ogatato inki agochia gokora ase ecounty ya Kisii. Tiga torasiomi ase estudio ende ya kabere, tokwerana, tomanye gokwana amange na Maureen. Ndi. Obwansu bw'omogusii. Mang'ana naigure ng'oyio. Oyio nobure Kisii. Erieta riane Chris Mogere Ogure, nkorigia inde chikura chi'obogavana chi'omwaka oyo iga. Igo nkobasaba abanto baminto mong'akere chikura chitariki kianda omotienyi gatano gatato. Ekiama kiane Jubilee kere ase omongano bwa Azimio la Umoja. Ekero narenge Minister of Public Works, ntwagachete Schools of Excellence kere econstituency engaki eyio. Chinyinge nchiaerete buna bono nimaete ntwagachete eyemo Sengera Girls, tokagacha eyemo Nyamache Secondary School, rero ere esukuru engiya eko eko ekorwa chisemi ase abana baito. Na kera econstituency njatwarete School of Excellence, tokagacha chinyagi chi chihospitali, na chirochio kera econstituency egatwara buna bono Bonchari, ninyorete omochumba orenge oo omosike Charles Onyancha, tokabwatana nere kwagacha Nyamagundo Hospital in in Bonchari, Bobasi Nyamache Level 4 Hospital. Engaki eyio boigo, eministry yane eye ya Public Works, njaeire chinguru chiokoagacha chitaracha, chitaracha chi'amagoro echie abanto bago bagotumia gotamboka korwa ekenyoro gochia ekenyoro kia ng'umbu. Abana ba esukuru bagosoma ekeng'umbu eke bagotumia gotamboka gochia esukuru yabo ere across the river. Abanto bakorwa ekanisa buna bono korwa Gesonso aria, batagete kogenda ekerisia Nyabururu, bagachandekire emiaka emenge abande ba basirie obogima bate bagotema gotamboka oroche orwo, tokabagachera efoot bridge. Ninyore tokagacha eyende riana maate, mpaka ekarokwa erieta ria omwana oyio konya osirire obogima bwaye, ekero agotema gotamboka oroche orwo. Igo ebi na ebinto twatemete gokora, engaki eyio, igo ngoteba, ninyegenete ng'a totumie experience eyio twanyorete engaki eyio, nabo torakonye abanto baito ase ebinto ebinde bikororekana ebike, lakini bigokuna abanto obogima bwabo ase enchera eyemo gose enchera ende. Oyio nobure Kisii County. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News, abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Ecollege ya Tenacious Hub nigo eigorete emerango yaye gochia ase baria batagete koegera obogwenia bw'ogotumika emete y'ekegusii. Aborokigwa baria babwate alama ye D nabo bagosomera emeremo buna Certificate in Herbal Medicine, Certificate in Nutrition and Dietetics, Certificate in Physiotherapy naboigo Certificate in ICT. Ase baria babwate alama ye C minus nigo bagosomera a Diploma in Herbal Medicine, Diploma in Nutrition and Dietetics, Diploma in Physiotherapy and Diploma in ICT. Boigo nkosomia bare chipackages chia computer, web design, video production na short courses. Erio komanya amange kobwatekana nobokoreri bwabo, batarere ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Twins Towers rirongo ria kabere, gose obakere esimi ase enamba enoti ibere, enoti ibere, enoti ibere, isato enoti, enoti isano na ibere. Nabo okobarikera riuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook nigo okobanyora buna Tenacious Herbal College. Ecollege ya Tenacious Herbal nigo ere certified na ISO. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Inu Mbuya mono mwanche omoriri nindoche na chiSMS chino chigendete konya koguga iga ekero tore na Maureen Mora oyio okoria ekero ki'obogima bwa ase ecounty ya Kisii. Genda gochitoma goika chire chingaki ngochisoma iga iga ase estudio. Genda gochitoma genda otobwate ase ensemo ere emitandao Ndizi TV News Digital. Eyio Facebook boigo YouTube gotonyora Ndizi TV News erinde tonya tonyare togosuka gochia bosio. Maureen riria nakoboria totarenda ase omotwe mokona etobwate chiconstituencies kianda nomanyire? Naende nki nkigere nkiroche abanto bagokomanyera naende nkiroche ogochia gokora naende nki gwakorire. Aah mbuya mono omwana ominto Bright. Moraa, Maureen Moraa Owino namanyire. Naende namanyire buna alama yane egetureri, egetureri kia omogusii. Eyio nere alama yane ase ballot. Moraa otemire goonchokana round county engima ase eng'encho bono omanyete moraa baba ere ng'ina banto. Naende ensobosobo buna twateba nabo okonyenyora everywhere ere available all through. So moraa oonchokanire sana otemire goonchokana county engima goetera eproject eria ya Moraa Obino Foundation na goetera pia siasa eye tokonya goaka kera rituko. And public participation through looking away korosia emanifesto. Nigo abanto mbakomaete mura. Eh, naende- Teba ngento bibere iga gwakorire abanto Twakonyire bakoinyora abana, ase oborai bwake. Mbuya mono. At least twatemire gokonya abana bairane chisukuru, twakonyire abang'ina batware women empowerment programs ase ebiombe biabo, twatemire gokonya chikanisa, twagachire chikanisa, egasi ya Nyasaye ne engiya, Twatemire kobwaterana chinsemo ao ase kera oborwaire bogotoka ase efamiri, gose amatanga, gose echallenge, togotema koba there physically supporting them and also supporting them financially. Yeah, so naende through amasabo twatemire where we can, yeah. Efoundation eye yao ngento ki ekegokora? Ngokonya abang'ina aba batware ebiombe naende batware education on the importance of economic empowerment. Naende gokonya abang'ina batware chi seed capital echi bagocha gochakera ebiashara, naende gosomia abana chintakana na feeding program ya ogofeed abana chintakana and street families na abagaka na abang'ina abagotu eh. Eh, mbuya mono ntaete naende bono ochia koirana oteaneri chimanifesto yao nkwanyera okonyerogete wealth Gwasoe gwatebire ebire ngochia ore koirana otebe eya gatato eri orenge tochia gokorera Abakisii County lakini togende ase omana korwa Nyakongo Junction korwa Nyankongo Junction watching you live ensobosobo kamiri wishing you success baba eh, oyio akorokwa na ke Motangi Susi eh, oyio Sophie Motangi akorokwa korwa chinsemo chiria chiakwenda goteba na Sophie korwa Nyankongo Junction naye ogoteba naende ensobosobo kamiri akoganereti amaya marvelous indeed She is beyond a woman rep now Kisii county tuko mbere naye nsobosobo heko kwa mama oyo akorokwa na James Isanda korwa chinsemo chiri chia Bochura Amina. eh, naro goteana Weire mm, Weira mwenyewe na, nafuatilia show live tunakuaminia mama county oyo agoteba na nere ni anagokwa anatuaminia Amina. naye anakuaminia Amina. Igo nere agwa gwakeire ekogo kabisa Cynthia Nyaboke agoteba mama ensobosobo anatosha Gaki tiga tomoe amagoro ende asoe ase ecounty atokonye. Edward Omwoyo agoteana na ensobosobo aro nensobosobo bori naende tise komobeka ecounty aria ndoche na obonsobosobo nabo borarorekane ororo. Amina. Mbuya kabisa ebio nebirengererio rianto baenderete korwa. Ningenderete korigereria esimi eye ende naende nabo otosukera gochia inse ande ne manifesto yao obwate gochia gokonya Abakisii county. Mbuya mono omwana ominto Bright. Ase wealth eri twateba W na E, ntobwate A, agribusiness and entrepreneurship. Under agribusiness eye, edream ya Maureen Moraa Owino gakoba omo women rep, ngocha kogenda parliament ng'akikishe totware policy eria egocha gokonya ejamii ya omogusii etware subsidies ase ensemo ya agriculture. Gokorigereria buya buna chifertilizer, Gokogenda Bogekoyo gose Bosigisi bagochinyora at a subsidized rate lakini Kisii county iga amagori achire igoro so totagete togende parliament to advocate policy eria egocha gotokonya naintwe tonyore subsidies tonyore fertilizers and other equipments for agriculture at subsidized rates. Nario omokulima nabo akoba able gotwara endagera egende chikoni eyende egende echiro arose chibesa atware chibesa mobuko Nere chimokonya asuki agenda yaye. Still under this agribusiness and entrepreneurship, ntobwate Nyasaye nomuya agatokonya muna ejamii yomogusii, agatoa fertile soils, agatoa embura ye in ye out, agatoa ne climate ekiya kiogokora oboremi. Lakini niga Kisii County yoka omwana ominto Bright endagera ekoerera chikoni. Naende goetera konyora subsidies togocha gokonya ejamii yaito babe able gokora chibesa chinke gotumika chibesa chinke kwa kulima na mazao yawe mengi. Naende agenda yane eyende nokogenda parliament omwana ominto Bright ng'ahakikishe totware resources totware Ee, chibesa korwa national government, ng'a advocate for resources. Chibesa echi chiche mpaka ecounty government, chikonye omogavana oria abanto baito bagocha gotoa, amo na omosenator na omo MP, omo MCA na omo chief, goetera partnership based leadership, totware chifactory. Gokogenda buna iga aria Keumbu, ntobwate amanana, ntobwate emesi, ntobwate ebisukari, Tobwate chiofakado. Totware efactory eria ekogora these produces at good prices. Gokogenda buna iga aria Magena, tobwate ching'eni chi chinyinge. Ching'eni echi totware efactory, badala ya omong'ina kooni ching'eni ekilo eyemo at 50 shillings, aonie at 200, ching'eni echi chibe processed, in that process We have created employment, abang'ina bariku chikonda amo na abagaka na abasae Ekero bono- in these factories tobe able gotwara our agriculture in Kisii County ekorenta profits naende eria ekare free and in a conducive environment ya omokulima. Factory echi ching'eni echi chikoba processed chionigu at a better rate tonyore tax naende tonyore resources buna ecounty. Lakini morini bono oise koira ekero ki'obogumu ngochia konyora chibesa chia affirmative action chitengire chirochio naende moche korigia ebiombe ebi binde. Echirochio ng'aki ogochia gochitumeka ase amang'ana aya gwakwanire totebe education, education gwateba aya amang'ana agribusiness na entrepreneurship, ng'aki ogochia gochitumeka chibesa echi chia affirmative action? Chibesa echi chia affirmative action fund omwana ominto, torochi eye eyende narenge kogusia How egasi yomo women rep eko interact bono na oyomo governor and these other roles. Bono iga aria ase affirmative action, still ntobwate abang'ina baria bagokora farming, batagete gotwara more skills, togocha kobakonya banyore training goetera ekiombe eki kia affirmative action fund. Naende tobakonye banyore these seedlings at, at, at subsidized rates. Tobakonye naende whatever we can manage to use the little we have to make good out of it tonyore even help korwa other countries and other counties batoe some of these goodies chiche chikonye abang'ina aba gokorera farming we can be able to use these seeds gokonya omokulima omogusii still goetera agriculture eria egocha koba agriculture agribusiness and entrepreneurship. Eh, tu eh, igwakwana twende naende ase agenda ende yao eyemo Maureen mare gokoboria amaswali ande ah, agocha gati apart from ase manifesto eye yao. Ah, mbuya mono omwana ominto, ntobwate agenda eye ekoroku leveraging on technology, ntobwate eyende ekoroku talent activation for our youth, where totagete in every ward totware technological hubs, and in every eh, constituency totware talent centers. Echi chigocha gokonya abang'ina, abagaka amo nabasae babe able gotwara computer skills naende babe able to be equipped with talent skills chiria chigocha kobakonya batumeke chitalanta koro korosia chibesa. Ntobwate abana who are very bright naende bare isiko iga aria omwana ominto Brighton mbabwati kende bagokora. Nabo tokobakonya goetera these talent centers na intwe totware Macdonald Mariga wa Kisii County. Gose totware Hellen Obiri bwa bwa kesho. Nabo tobwate abana who are very talented in volleyball, football, netball and other games. Tobakonye through these talent centers banyore skills. Kwamboka okare omuya ase ogochesa omosiki, tomokonye atware ta etalanta yaye ebe eskill, akonyetumika korosia chibesa. Ntobwate a PWD okare omuya sana ase technology, Tomo, tomokonye anyore technological skills or talent skills, nere atumike etalanta chiaye na these technological skills korosia chibesa. Abang'ina batware technological skills, nabo bagokora ebiashara online, na abasae bakore ebiashara online. Momanyi nabwate epikipiki, kwamboka natagete chinyanya, moraa nkooni are chinyanya, embura ngotwere. Badala ya moraa gosieka ebiashara biaye agende nkabira korosia chibesa, Moma eh, kwamboka nabo akoorder chinyanya echi online, moraa process order eye, atumie momanyi, momanyi akore edelivery ne epikipiki. Momanyi arose chibesa, moraa arose chibesa, kwamboka anyore Nigo bono chinyanya. technology. So using the talent activation and the technological centers, gokora ebiashara iga ase ecounty yaito ya Kisii County. Omwana ominto, agenda eyende ekorokwa health yomoerio, universal health coverage. By the grace of God, Nyasae kagoancha, Maureen Moraa Obino, omwana ensobosobo, will ensure. Kisii county engima, omogaka omong'ina na omosae omogusii batware access to NHIF cards. Naende eye egocha koba epartnership goetera ekanisa, goetera aba aba chief and all the stakeholders, chisukuru, twaki ebinyoro, leaders, abatureti and everyone in the society, twahakikishe mama wilaya gokogenda buna PH ntobwate mama wilaya, so twahakikishe all these stakeholders batokonye to identify emechie eria tobwenerete kera omonto anyore ecard ya NHIF. Moragende parliament advocate for resources in partnership with the ministry of health and in partnership with the NHIF department twahakikishe ecounty yaito kera omonto anyore ecard ya NHIF so that kera oborwaire bogotoka nabo omonto agotumika ecard eye aminyoke nyagitari anyore obokonyi kwa sababu abaswahili bagoteba afya njema maisha mema afya mbaya maisha mbaya so agenda ya Moraa ni kulinda in partnership with the NGAAF kulinda afya ya jamii kuhakikisha nabo togo set some little funds chisoe iga ase fund eye abande tobakonye tobakanere a small fee nabarabwo bayakanere eyende banyore chicard chia NHIF. Morindi emanifesto eye yao gwasokirie ere ang'e chipointi isano. Naki ekoba endito iga, ekomachi koba buna emanifesto y'omogabana oyokorigerwa ki'obogabana. Emanifesto y'omwana ominto. Ekomachi koba buna omonto korigia obogabana mora. Ere a six pisa, a six, a six agenda, agenda eye ekorokwa wealth, obonda. Agenda eye, buna nateba earlier on omwana ominto Brighton, eyatoka from the partnership with the people. Moraa ere nomosombo, inche ntagete mbe omosombo oino. Bono chiboss chiane, the voters, baria bagoaka chikura, Nabwo bantebete chipoints echi, tokarika tokarika ebitabu ebinge, by the way it was very big, tokamanya bono go trim go trim, toka realize all these agendas and challenges abanto baito batoire, there are six points echi chikorokwa wealth. Bono Echi togocha gochikora, tobwaterane amo nabanto baito tochi implement, Kisii County egocha kometameta, totware obonda, wealth, tomesimesi Kisii County yaito emesi erabe pi, toserie obotaka, abanto baito ba babe able koinuka, totware leverage on the economic empowerment, abanto baito batware chibesa mobuko, especially abang'ina, abang'ina totagete batware chibesa mobuko, nari bakonye abagaka baito. Omwana ominto Bright omanyete, when a woman is empowered, Even a man and a youth but when a woman is empowered she is peaceful and there's peace at home when there's peace at home there is room for prosperity and development ase enka naende ase ekenyoro. Eh, mbuya sana ase okwerera emanifesto yao. Bono omwirani naende ndakoboria riswali riane. Eh, ase orogongo rwa Gusii ande nintobwate amang'ana a gender based violence eye ayarorekanire buna koba eriote ase orongo rwa Gusii. Naende ekero ekomachia korigereria ekero ebinto ebi bikoba, omogumendebu nere okoborwa naki nere atakeire gosiira ebinto ebi sire ase orongo rwa gusii. Aye buna omogumendebu ogochia gochorwa, ng'aki orakore omochando oyio ogendererete gotosongerera ase ecounty ya Kisii? Omwana ominto omochando oyo wa gender based violence kwanza kabisa namaombi, amasabo. Totware Totware nonye nebe every once a week, a Thursday where togosaba buna ecounty, togotwara a a prayer day, kosabera ecounty yaito etware amani, etware omorembe, totware partnership amo na aba chikanisa. Chikanisa chionsi chibe involved. Korwa abwo naende, totware education training, a training creating awareness, sensitization to the masses on the importance of abanto komenya na amani, peace in the community, peaceful living and other programs chiria togocha konyora training korwa abarisia, korwa abanto aba chi advisors, korwa these mental health workers and all. Egento kende twahakikishe ase ekerogo eke kia owomen tokonyane amo na aba chida abanyagitari Gokonya abanto baito on creating awareness on the mental health issues, mental health, stress, totware training on how people can live stress free and or with little stress, stress management. Korwa abwo bono totware naende economic empowerment for our people. Economic empowerment eye totagete abang'ina batware chibesa mobuko, abagaka batware chibesa mobuko, abasae babe empowered, abasae batumike chitalanta chiabo, special interest groups echi chibe covered. Buna kwagoteba Ogocha buna- ko realize GBV rates yachire Buna inse. kwagoteba nose eki tokorarora ne- ne- nebesa eborete. Sometimes, sometimes it's mental health, sometimes it is lack of awareness, sometimes it is many other issues that the doctors. Bare abea. So sometimes is when all these stakeholders bakoba brought in tokonyane where already ya it has occurred in the past abanto aba banyore banyore nonye psychological psychological treatment eria egocha kobakonya banyore counselling eria egocha kobakonya babwene from that trauma. Baria already bono they they are about to engage in it tobakonye tonye curb so that to reduce ntoganya Etoke nari toche gotwara ati eGBV centre egocha ko reduce and already the challenge has Lakini occurred. GBV center yagachirwe already madam. It has been built now but you see it has been built when the rate has already gone high. So ebwenete to reduce the rate of these people going to the GBV center from chi issues echi I've talked about when we curb it at an early stage by creating economic empowerment, by ensuring tobwate sustainable solutions on the doctors, abanyagitari, chikanisa chicheime chitokonye, totware a sustainable solutions, tokei erate eria egocha koa price ase eng'encho still some rates will be there, toteme gokei chiria chigocha go happen, lakini tokonye baria already batwarire experience babwene. Ee, Musa omare ngaya agoteba nakorwa matongo esidi ebochia ogembo ikoba road. Ere agoteba nobomaene moraa tomanyiri buya ase Kisii County. Naye boigo tomanyeti Kisii County buya nabo ere agoteba ebirengererio biao. Oyo bwoge oyo korwa ogembo boge koramotebi nkonye gochia ogembo. Ee ogembo omwana ominto twa eta twachire iga aria several times not once. Naende ntobwate abasani abange buna Kevin Nyangaresi oyio okogendia epikipiki iga aria ase estage, ntobwate ogemo omo elder, Nigo abanto Elder bogima Ratemo, so bakomaete abanto ase. yeah and twasoire mpaka ime twachire mpaka egetuki, so we have tried where we can, ecounty nengare twatemire konye capture 70%, pahali imebaki togosaba naende abaminto batosire tobe able konye cover nari toikere kera omonto. Omosubati Maureen Mora Obino, you, are, you have a good manifesto, people's interest at heart, eh, nakoganeria amaya. Mbuya Aye mono. nomorai, oyio Eric Ondimu, Mbuya mono. Gesing- Gesinga ka, Kerera location. Oyio Eric Ondimu ogoteba noare ime, naende okoganeirie amaya ah, Maureen ekero toenderete konya gokwanera amang'ana aya. Mbuya mono. Ah, Maureen, Aye gwakwanire, Kwanya gokora emeremo y'eserekari ande totebe na baria bakorarigia ebirogo, barakore emeremo ande baratestigwe, na naintwe ase komosuki, na bagokora emeremo eye. Kwanya gokora emeremo y'eserekari ande? Aa yaya omwana ominto inche tindakora iga egasi y'eserekari, inche nabeire ase eprivate sector, buna omowakili, ase chilaw firm, nakorire egasi na international organizations, so sana sana yarenge charity work. Nakorire emeremo ase organization yane, naende nakorire ebiashara biane. So, egento ndatebe, tari lazima omonto akore egasi eserekari nario abe able koba omorai. Oborai Nyasaye nere okoborwa, naende nabo nkoba mama mboga naende mbe omo women rep. So, tari lazima otebe ati kwa sababu nyarebe narenge eserekari, bono nere abwenerete gokora egasi yomo yomo women rep gose omogavana gose omosenator. Tiga tochore abarai ase eng'encho ya agenda, naende ase eng'encho ya proven track record, naende ase eng'encho ya eagenda eria emanifesto eria omorai abwate and the interest of the people at heart. Yeah. Eh, nkwateba buna riria mbobasi inwe mbobasi eh, lakini ogasoka kitutu chache south Eh, Bo bobasi. nere bogetutu. Bo ere bogetutu Eh, bo- For the last 14 years now, we are almost 14 lakini years. mbobasi bobasi bono naende tobese kwerera singo eh, bobasi oyonde niwakorwa Janet ogire okorigia ekero kia obogumanire oroche aye koiborwa korwa bobasi nemasiko ogotubera egetiro ake na bono Yaya, tekoba egetiro omwana ominto ase eng'encho eyo eyo nere an added advantage. Bono buna morane omobasi omwana bwa abasansa, abasansa voters babwate epopulation enene abaitang'are, so kis bobasi engima ntobwate chinetworks, ntobwate people baria baganete change, abanto baria tomanyete na baria ntomanyeti. Ase eng'encho gokoba omo women rep you are going to serve everyone not just a few people. Moraa tari gocha goserve bobasi yoka, Inche morabonere bogetutu, Kitutu Chache South, for the last 14 years. Tindi goteba ati bono ase eng'encho inche nomwana bw'ababasi, bonere bogetutu, inche nomoigwa bw'abanyaribari, omoigwa bw'abagirango, omoigwa bw'abamachoge, omoigwa bw'abanchari, tindi gochagua ati sasa moragocha goserve abanto iga yaya, moragocha koba omosombo oria ogocha goikera kera omonto, Kisii County engima. Wale watachagua Moraa na wale hawatamchagua wote kwa mapenzi ya Mungu. Moraa akivuka, Moraa ako tayari kuwatumikia wote. Eh. Eh, nara kukuna Evans Obino, great lady, great lady, very proud of her conversation. Eh, Justin Ondima out a great eh, nande nande nara kurukuna Charles Rasugu out there good eh, good discourse this far go far it iyo nere mbali mandate gutuma chichumbe chabo gwethera sensemeri mitandao baoteana osuke bosio eh, Amina. Maureen ase eganga yao yokoba omogumende bwe county ya Kisii etore ne nsobosobo oyu Maureen Moraa Obino oyu okorikero kia obogumende bwa ase county ya Kisii egeranere gotoerera na ototebina nararia arenge tochiokora ase county ya Kisii eh, Mora ase abagumende bwa bakorigia ang'e more 12 ingiye ngiokorora aye koreng'ana ebirengeri biao Moraa Obino eh, Maureen Obino aisaine koba omogumende bwe county ya Kisii. Ah, omwana ominto Brighton omaete kera omonto nomuya lakini Moraa Obino nomuya zaidi. Inche nkobasaba abanto baminto ba Kisii County ngaki motagwancha moteme obwansu bwa Moraa moteme Moraa motagwancha gaki moe Moraa amagoro Moraa kobasaba momobwatesi kagotamboka agende parliament abarentere oboke ase obonge ahakikishe a partnership based leadership eye totware change totware development and prosperity ase Kisii County yetu ase eng'encho Moraa epolicy yaere open door policy Moraa gokaribisha kera omonto batware partnership eri egocha koba sustainable and eri egocha koba we are delivering beyond the promise togo deliver goetana na promise. Nkoro tura bakuri kiro kibugumu banene bari barasi jipati to the Jubilee bare ODM bare eh, UDA nkotara bari nabo bakuri ibiro bibugabana ai buna bono mu independent eh, okuri kiro independent ngoko bere gasi ngong eh, kuminano na abantu ba Kisii County. Ya teri kobega ase enkong'o omwana ominto ase eng'encho bono independent candidate omaete ekomaanisha aye bono kwairure gokorera abanto bawe egasi aye bono tori attached ase echama aye bono ore attached to the people abagusii Kisii County. Loyalty yao it belongs to the people of Kisii County and your agenda belongs to the people of Kisii County. So okorora bono independent ekomaanisha aye bono egasi ogocha gokorera abanto neyo ko deliver promises eh, goetera ase obisi eye so abanto bari bagokoa egasi eye nabo ogocha koba answerable to. So egasi eye independent nche ngosaba abaminto bateme independence naende independent eye na ntobwate partnerships amo na other governors, senators and other MPs, MCAs ase eng'encho intwe we are open to work with ori ogocha koba omogovernor elected torochi bono iga kera omonto nonye inche Moraa ama candidate lakini after August tarehe 9 Moraa agakoba omo women rep ase ogwancha kwa abanto baminto ba Kisii County na Nyasaye kagwancha naende tonyore omogovernor tonyore omosenator and all these other seats, MP, MCA bari abanto baito bagocha gotochorera naende ngosaba abanto baito bachore abarai bari babwate interest chiabo at heart abanto bari baganete kobakorera emeremo tari konya kobatebi chistory so sorry. Sorry. Nyasaye kagwancha abanto aba na Moraa ase obisi togocha gokora egasi yamo ntori kobagua ntori goteba aye kwarenge ODM aye kwarenge Jubilee aye bono yaya tokotwara partnership regardless of the party you are chosen tokora egasi yamo bono tokonye ejami yomogusi ase eng'encho that is our priority Sharon and Kenya at large. Sharon Kemunto agotea Maureen Moraa Obino naisaine akoa emia ase emia. Ah, nara Ian Kantumo agotea na hi auntie eh, nakoganeiria maya ase okorigero kiao kia obogumenere bwa ase county ya Kisii. Maureen ntobwate chigabana chikorigekerwo ekio bare batano nomo ase county ya Kisii aye nobwate preferred candidate gose tobwate Ya omwana ominto Brighton inche muna Moraa inche nachire muna baba Moraa Maureen Moraa Obino kusaba ekerogo kio women rep Kisii County. Agenda yane nokobwaterana amo nomogavana oi Kisii County egocha gochora amo nomosenator MP MCA up to the tokore egasi amo. Moraa tari goteba bono iga I'm favoring this and this candidate. Moraa the only thing she can say is inche ngosaba abanto baminto naende nsabe Nyasaye kera rituko akonya abanto baminto bachore abarai bari bagocha kobarwanirira. Baas. Eh, abasae ngotumekwa bare ase egesiasa ase enchera embe. Ng'aki obosembi bwao buna omogumende boganyereire mborobio gochia ase abasae ekero toregeti gochi gokora Maureen? Omwana ominto Brighton, inche ngosaba abasae badumishe amani, abasae babe the elements of peace, nario abasae batware a higher stake in leadership and in society. Abasae goika batware discipline, mbatumika bobe. Inche buna mama morankobasaba, abasae ba practice siasa ya amani. Timoancha gaki omoraia abatome mogende moake furugu, moake fujo, mobwatwe mobekwe ase elime bono iga abasigari nabo bare egasi they are very keen, the society is watching. Moake efurugu mobekwu chiselime abaibori baino bachandeke naende yaya gaki. Inche ngosaba abasae badumishe amani, babe peaceful ase chingaki echi chiomoerio chie chicampaign. Bakore campaign ya amani babe the elements of peace. Omorai oria ogocha kobatebia moakere abande ekerere, mokanye, mokanye pi, naende omotebie you are not a good leader. Omorai abwenerete abe tolerant, political tolerance. Omorai abwenerete aonie chinyanya chiaye buya, atige abande baonie chinyanya chiabo buya. So omorai oria ogocause furu, furu, eh, furujo, oria ogokora abasae batware furujo, tunawakataza abasae, timoancha. Gaki, Chora abarai baria banchete omorembe. Chora abarai baria babwate interest chiaino at heart, baria baganete kobakorera egasi, tari kobang'ainia, na kobaakana chibesa chinke mokore efuruju. Amatuko atigarete nemerongo ebere na nerimo gochia ase obochori obo, noroche ekeombe ki'obochori amo ne chimbebe IEBC nkiariganetie ase obochori obo bore motwe. Ee, niganete omwana ominto Bright, ekeombe kia IEBC Nkigenderete nemipango, tokonya korora etv bakonya gotoa updates buna bagenderete nemipango, naende nimaete this time round bagocha gotwara free, fair and credible elections. Inche ngosaba ekiombe kia IEBC ase bakonya gokora emipango emipango emipango, tafadhali badumishe free, fair and credible elections, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa usawa, uchaguzi ambao wameachiwa wananchi kwa sababu u, eh, eh, nguvu ziko na wao waweze kuchagua wale viongozi ambao wanataka. IEBC idumishe amani, idumishe uchaguzi mzuri na uchaguzi wa usawa na haki. Eh, naro buna korwa basi inche nomokinami mwenyewe locked 100% I know the ready Naisaine ecounty yaito twerure tomobwatesie ase esabari yaye, God willing serikali itakuwa mikono yake. Amina. Oyio nere ne ujumbe Amina. yaye atomire gocha ase studio. Nare okorokwa buna ah, Melanie Mokeira agoteba na mbuya mono ensobosobo neisaine tiga tomoe amagoro tiga torateme abarai abayia erinde tonyare tokoreta monchereri Ase ecounty ya Kisii. Cynthia Nyaboke Nyarong'i agateba na ninche nonde nabarigereiri buya mwanyarire mogokwana ase ensobosobo yatwerire naria gochia gotokorera, na intwe buna abasae tiga tobasire. Ninki atobekerete ensemo buna abasae? Oyio nere nabakoborigo. Ee, omwana ominto buna nateba, mbuya mono omwana ase riswari rigiya, ntobwate agenda eria ya education access for all, abasae baria bare ase chiuniversity, chisecondary, ntobwate chibursary echio chia mama county, ntobwate abasae be chipikipiki and other abasae baria babwate chiprograms, special programs, ntobwate the ngaf under the women and special interest groups. Ntobwate talent centres and technological centres chigocha gokonya abasae bachitumike buya korosia chibesa na goitenenera ase obogima bwao. Ntobwate universal health coverage abasae bagocha konyora chi chicards chia NHIF baria bare 18 and above nari babe able nabarabwo kolinda afya yabo. Ee, so ntobwane ntobwate plans chire all inclusive ase abasae, abagaka na abang'ina. Naende still ntobwate these mentorship programs togocha komenta abasae on leadership, on economic empowerment and on also other social well being. Ase ogokorera Kisii County nemakire buna ecounty eratonyare koreta ji era eraturubane ase ekeene. Naki orakwane neng'ana eye? Yaya, Kisii County yaito ne ecounty engiya, ne ecounty ekabwate amani, ne ecounty ekabwate heshima, abanto baito babwate heshima enene, abanto baito intwe togosika sheria naende tuna tuna tunamshukuru tunamfuata ma kanuni za Mungu wetu. So intwe buna abagusia ejamii ya omogusii, tutadumisha amani. Na nina hakika ya kwamba jamii yote tutashirikiana, totware amani, todumishe amani, totware siasa y'omorembe. So Kisii County egocha kotwara peaceful elections. Erio ring'ana riao ri'omoerio gochia ase omwancho omoria otorigereirie ase ma ase ase omoroberi oyo ndiria eri morine ekero togokora. Ah, naakire mbuya mono Monyagetinge ase ogontegerera, naende I'm humbled, I'm truly humbled. Inche nkobasaba abaminto mwensi baria bagotegerera Ndizi TV and Gusii yaito Kisii County at large mombwatesi. Inche buna Maureen Moraa Obino, ekerogo ngosaba nekia abang'ina ge county, Kisii County Woman Representative. Nkobasaba mombwatesi, gaki Naende mong'inyore ase amasabo, ase engencho obogambi, Nyasae nere bwoka okoboro. Abaminto egasi yaino kegoika Agasti tarehe tisa, moboke mapema saa kumi na moja saa kumi, moike ebituo, moake chikura, Maureen Moraobi nomo women rep, iga aria ase ballots, Morano are namba nane korwa igoro, namba saba korwa inse, iga aria gati gati, nabo okorora Daudi wa Kisii County, Maureen Moraa Obino. Alama yane negetuureri, eko egoti yane ere colour red, ekeeni neke ki'ensobosobo, mokeeba gaki, abaminto ing'a amagoro, gaki ing'a amagoro, kingotamboka, na inwe mwatambokire. Toirane bono tokonyane, totware leadership that is partnership based, Nari tomesi Kisii county yaito erabe omogaka omosae na omong'ina omogusii. Ninche mama nachire kobarwanera. Nimbwate esi Mbiasana ng'a Maureen. amagoro. Frank Bosire korwa Marani agoteeba mama ako fel ambo pamoja tiga Nyasae amokonye tosuke gochia bosio. Naro korwa na Aunt Antibasas Mokaya agoteeba na noo tore ime y'omoroberio madam bwereire buya naende tiga Nyasae amobwatisi gochia bosio ekero tokoera. Mary Mokaya agoteeba na inche noo narenge ime y'omoroberio Twagokire mono ekero ensobosobo yaerire igo, nabwo totagete abarai buna abwo. Gaki, tiga tosoke tomoe amagoro ekero agochia koira chikura. Nyata mokaya agoteana inche nonya narenge ime y'omoroberi chi'esemesi nechinyinge chiachire madam, naende togoaka mbuya mono. Mbuya mono omwancho omoriri ekero kwanyora ribaga ri'okorieria omoroberi oyo siasa na amagendo. Nigo toteretie amatuko amake gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga, Morini bwereire chisera chiaye, bono noamusi ao na Morini okoa ning'o okoa, erinde tochie gochenji ase county ya Kisii. Nigo narenge na Frida Kerubo ase omoroberi oyo o siasa na amagenderero, erio tiga toende ase ensemo ende ye studio, korende inyora buna nabo ogotumisa amani gose genderera koraria omorembe ekero tokoenda ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga. Oyorete omoroberi oyo, inche Brighton Makori. Mbuya mono.